Abamenyi be wodi Ariana yogotoka se bunge ya Bonchari niko bono bago kire gitambo kirugie serikali ya county ya Kisii kubaigorera echiro ya bogita yogotoka se nsemo ya Nyamatutu bunenjire mo yogochiko bakonya barabukwe genderia asemirubiri yabo yobonchire ya kirarituko bakwana nabarika mangana anene mono kurase gitasine kiagito kya Getembe niga abamenyi abo bairaniri buye serikali ya county ya Kisii ekorawa no moske Paul Simbarati asobono bateire kini gitambo kirekia na gusikia na koena kiamna obonjire ose sector yobonjire ase county ya Kisii ngoskere bosio ambulance and humility to declare Nyamatutu open air market officially open. Nigo bomogoko munene asaba menyi be wodi Ariana yotokemeye bunge ya Bonchari ase okwigorerwe echiro ya bogita Nyamatutu omurobirio oragwa nabaraikuru ase serikali ya county ya Kisii chingaki bachora amatukabere yegokora obonchirire bwabo Echirega yaba declared ko matukabere ase week, that is Monday na Thursday cooperate ya sama ngano bwani bwa chingenjo bukindo cyonsi amone chiombe echirego igoraiga nabera abo bokonyo bari nago cyase kenyoro esengenjo yoko toka nanga no ankende kelia banya kenyoro batagetega iga na wanyora asengenjo yange mono kobwa gotoka nanga koenda bale kasana gukidara cyambiri koenda chie mile chintambe asogokina anena sogusangereria ebango nigo bono kurachikoreta amagenderera mange chinsemechio benene mono na nekine ekiaro nini no kwigena nk'abantu baitu babonchari mono mono abantu baitu bagaiga babo bariba na Riana na abandi bararusiko angega iga kurwo mabena migori na abandi oni source revenue irachi kugenda iguru mono na into twara amagenderera manene mono chinga kyabamenyi bensemeywe barwekirero kyabo gyokonyora chitaya amachen nabaigwe bibanda byogokorero bonchororia omwe musie Oriana ni gari ira yoguchukubwaterana no omwe musie obomariba libenyare gwikirania amagenderero gujasaba na inchi ngo saba nyechire muna yegurire rero iga ekonya abantu baito ekiagere biashara mbi kwa kibesa onde utarachake biashara nene na bagwe karakari elinda chake biashara koko ni gento korosule faida faida kwa rosi na bakonya kugurire karamu cia kugurire gitabu umwana wasomere nche amuno mweshimwa Teresa ntobeke metuamo torenga kitora nyare kororanga usentora osi budget elinde binte abana nchi baratebiri usembichi cheka igese chirete Nyamatutu elinde biashara byako chinga chintambe ika mongi nako linga misigo ya saa 1 na bakoni mpaka saa 3 komenta na ywe nigo bana bamenyi bensemeywe baba bakogokera okobange gwechire ywe ilio kunyare kubaroroberia obonchoreria bwabo asiri tukoria rero abe no mogoko monene mona asenjo echiro twaganyeta sama tukamange officially confirmed by the county government ya rero declared officially na injabuna chairman internal sama tukaya make na mo ward admin ona na araiga amangana aliaga ne iriko chakwa sebono mapema iga asenga tutora abantu abakya torene chinguru na bayiga birangara liebia tubugatrana bwangu asenga chowe tangana biribi ibintu bya mapema uko mnaya igoiru egera abantu abange bache barikonyora bakogenda busongo bono babe bagurirange abakogenda gochimato mupaka mate baichaiga batoretere ebintu ebinge korumate bache twachenjania nonye nabo ebikoro byobosaria nabo igo botumekiwe binyigwa bono nigo birachigokea ekekera konyo nyone uri omenyete changaime atabuke sibi nera chichechira kore biashara na maruake ntumuna balimu togo engineer mangana ya masomo ekere chire gochigocha gasinchi yo Kenya abana baitu abamura ba minto gochikonyara bari chinga kichingiya chukwelika elinde banyare go come up with self employment ginko reporteria egetaseni kya ukya Getembe kurwaiga ase ewodi Ariana gotoka bunge ya Bonchari meje county ya Kisii eleterana enkuru kwa Dipon asanya